iku watu wa taufiq kada dua ahad wali wa samalu mudari hati asyaka wa kada wa zadu sika kada asun. Al-Fatihah. Ya genam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khabarul juz'ul mudimul ba'ida kallahu barrun wal ayati syahidah wa mufradan yati wa yati jumlah dan ma'na alladhi siqat la wa intakun iyahuma biyakanud killahu haji wa kafa wal mufradu riun wa intakuba wa dudomirin mustaqim. Dapat dibaca terjemahnya wal khobaru juz'un. Ada detik ayat dari wal khobaru juz'un ayat. Ulang-ulang ini, terus. Mubtada, kemarin mubtada ada dua, ada mubtada lahul khobar, ada mubtada lahul fa'il. Sehingga khobar itu penting, yaitu untuk menyempurnakan faidah. Kalau faidah sudah sempurna, berarti sudah tidak menimbulkan komentar. Wis ora ono pitakon maneh. Ngono ya. Yaksunu butuh alaiha. Gitu kan nggih. Dadi sampeyan nek sowan wis gawa, ora ditakoni meneh, tapi nek kapan mbok dhewe. Nah, ngono berarti timbul komen. Berarti durung sempurna. Berarti gandengan itu adalah penyempurna faedah. Ben yaksunu malaiha, tidak timbul komentar. La khobar kemarin khobar ada yang berupa mufrad, ada yang berupa jumlah. Maksudnya single mufrad itu ijen. Lalu kapan jumlah berarti borongan, harus berkeluarga. Ulangi lagi ya. Nah padahal ini jumlah khobar itu kan mau diajak untuk berkeluarga, tapi dia sudah berkeluarga. Bisa. Melas ya. Oke, mufrad. Nah, kalau berupa jumlah tadi, apabila berupa jumlah wayati jumlah hawiyatan manalladzi siqatla hawiyatan. Ulangi hawiyatan. Ulangi hawiyatan. Umpama yaitun utawi jahit doroba amro. Berarti yaitun utawi doroba iku mukul sapa jahit. Ini mantul, berarti ada mantul kepada jahit. Tadi
karena doroba jadi khobarnya siapa? Gitu kan ini. Jadi keluarganya siapa? Pasti ono mantule. Keluargane Zaid berarti balik nanggone Zaid. Kenapa kok ono pantule, kok ono apane kok dipasang pemantulan? Adalah sebagai pengikat biar keluarga tersebut tidak diakui oleh orang lain. Berarti penting nggak ali-ali Bu? Penting, kanggo apa? Mikir. Ini gak terikat berarti ucul. Nek ucul aja salahno sing apa sing nemu. Ora ditaleni kok. Nah, berarti tali ku ben untuk apa? Menyicil ben gak ketut. Wow. Oke. Sambut kira-kira Zaidun tali Zaid doroba iku mukul sapa Zaid amron ing aman. Domir yang terpasang pada khobar jumlah disebut dengan rob, tapi kalau disilah disebut dengan aid itu kembali. Kok kenapa kok diarani aid, kok diarani robit? Tidak. Kalau silah itu satu kesatuan kalimat. Tapi kalau khobar itu kan apa beda, bagian yang terpisah. Nanti beda nih. Makanya diarani ngikat. Paham ya? Nek satu keluarga bukan namanya, nek satu kalimat bukan namanya robit, tapi namanya aid. Tapi barangnya sama. Ibaratnya gini, nek kapane sak durung dadi bojone dikei apa ali-ali jenenge pengikat. Tapi nek wis dadi bojone ditekon ali-ali mosok diopo iki ngiket, dah wis terikat mosok diiket meneh namanya timbal balik. Ngono lho Sen. Iku padahal padha ini cuma waktunya yang beda. Kalau di khobar disebut dengan robit, kalau di silah disebut dengan aid. Berarti silah ada domir yang kembali kepada mausul, khobar ada kembali kepada mubtada. Untuk apa itu? Mikir wajib nggak terpasang, wajib biar tidak protol di tengah jalan. Namun kira-kira ayo wayati jumlah awiyatan makna ladzi. Ulangi, berarti kok iku Zaidun utawi Zaid doroba iku ngono sing geleki luwian dak kakuan. Wis jero nek iki mari ngomong tawi terus langsung iku ngono sing geleki mutadak liya-liya. La ilaha illallah. Nggih. Paham ya? Jadi nek mari utawi berarti sampai siap-siap. Nanti akan ada domir yang kembali kepada mubtada tersebut. Aduh warga lagi. Berarti kita harus mengetahui doroba ini statusnya jadi apa? Jadi khobar berarti ada domir yang kembali kepada mubtada. Coba kayak contohnya ini. Hada utawi iku kitabun fi ghayatil kang tetep ing dalem kata-kata keringkes wa tahdzibilan bersih wadok kang kangnya kitab berarti kembalinya kita berarti wadok kang ngarang sapa ingsun apa kok ing kitab karena wadoa itu menjadi sifatnya lafaz kita. Ampun kira-kira domir yang kembali kepada khobar disebut domir yang kembali kepada mubtada disebut dengan b. Untuk apa fungsinya tadi? Tapi kali ini ada wa intakun tafabiha kanut illahu. Ulangi, wa intakun biha.
Ulangi lagi, wa intakun. Kau usah dikei nuki, kan nuki, mek dihadap ayo. Wa intakun biha. Ulangi lagi. Ulangi. Biha. Jadi apabila jumlah itu yang menjadi khobar ya adalah iyahu. Gitu tulisannya. Wa'in takut terus iyahu ya, iyahu terus maknan terus iktafa ya, iktafa terus wa intakun jika khobar jika jumlah wa intakun lan lamun ono apa jumlah iyahu iku mubtada maknan ing dalem manane. Berarti ini bahasanya no, oh iki titis ngene titisan apa titisan niku iki titisane mbahne wis mati tapi nitis nanggone prinsip dan karakternya persis iki karo mbahe ngono kan wis tak ninggal balas ngono kan Mas. Ana ngono berarti ora usah iling-iling mbahe lingai kemana Mas. Wa intakun makna niktafa biha kalau saja jumlah itu adalah esensi. Waduh, apa esensi ini Mas? Apa esensi itu? Apa esensi itu? Isi. Jadi isi lain gampangannya makul kaul, isi ucapan. Kalau saja jumlah itu adalah isi ucapan mubtada, maka tidak perlu memasang dhamir. Ulangi lagi ya. Kalau khobar jumlah ya, kalau berjumlah adalah esensi atau apa mau isi ucapan dari mubtada, maka tidak perlu. Ulangi lagi alon-alon ayo coba. Kalau jumlah ada alon-alon. Kalau kalian alon-alon. Kalau ucapan dari mubtada, maka tidak perlu. Tujuan Rabb itu untuk apa? Untuk apa? Mengikat. Tapi kalau kau dan aku sudah menyatu menjadi satu, maka tidak perlu. Nah, ngono. Kok gak njaluk ali-ali sampean? Karena aku adalah kamu, kamu adalah ngono alasan ngono nek apa nek tidak jaluk ali-ali. Mas satu pun ali itu. Untuk apa ali-ali? Itu kan untuk ngikat. Sementara hatiku dan hatimu sudah menyatu. Wa intakul makna niktafa biha, cukup. Sudah enggak ada yang lain dari itu. Gitu ya. Iku alasannya nek pas ora duwe-duwe kanggo tuku ali-ali ngono ya. Ngono dari sampe ngono. Wis ya bojone pas ora ali pokok. Kanggo bojone. Yo cek apa ikatan sampean apa semakin lekat. La ilaha illallah. Kamu dan aku adalah sudah menyatu. Ya kan? Aku aku milikmu. Ngono kan aja. Menyatu.
mosok ngono lho. Iya, gak oleh, tambah gak oleh masa ngaburane ahli-ahli robot iku jangkane wong liya iku kan aja. Disangkan orang kalau orang lain kita belum menyatu pantas untuk memasang ahli-ahli cincin, tapi kalau sudah menyatu tidak boleh pasang ahli-ahli. Wa intakun maknane tafak biha, cukup kamu dan aku sudah menjadi satu. Mulane ngono nggih repot ning gambane ora ada pacar apane duwe bojo terus apal alfiah terus ngerti kaya ngene iki. Muangan tak jaluk apa jaluk ali-ali uang cepat dhisik kan itu kan. Oke nggih. Dadi nek masang ali-ali wong umum nggih. Dadi wong apa istilahé nek jaluk ali-ali bareng termasuk wong umum. Dudu wong sing khos. Nek sing khos iku wa intakun, jangankan ali-ali, diriku saja sudah kau miliki. Kira-kira ya wa intakun, nah nek tampan biha kanut illahu hasbi subhanallah. Bisa kira-kira ini kan ya perlu nggak tak butuh mas ngomongnya tidak kan butuh ada alim. Kenapa? Untuk apa lihat? Untuk ngikat lalu kita sudah terikat, sudah menyatu kok butuh alih-alih nggak butuh. Ampun kira-kira jumlah yang menjadi esensi atau isi ucapan tidak perlu memasang kayak nuti utawi ucapan ingsun Allahu hasbi utawa la ilaha qauli utawi ucapan ingsun iku la ilaha illallah. Dalam lafaz la ilaha illallah tidak ada dhamir yang kembali kepada qauli. Kenapa? Karena la ilaha illallah adalah esensi atau isi ucapan dari qauli. Qauli astaghfirullah, diriku adalah jilmaan. Maka tidak perlu diikat lagi karena sudah menjadi satu kesatuan. Teman tak kira-kira ayo wa intakul. Jadi kalau masih butuh alih-alihku itu masih belum menyatu. Saya umum itu saya bisa putus dan jalin. Kalau kayak saya nggak bisa putus, sudah menjadi satu kesatuan. Lek bahasa tasawuf sing ngene nego-nego ana apa ne manunggaling kawula Gusti iki dalil iki wa intakun. Kenapa sholat? Karena sholat adalah untuk robit hubungan kita, menjalin hubungan, mendekatkan diri kepada Allah. Sementara kalau sudah wis tingkatane apa ya? Tingkatane wis gak mangan kok wis gak enak kabeh mek eling Allah. Wa intakun lan lamun ana sapa sira iyahu iku sang khaliq makna ing dalem hati dirgane iktafa biha, maka cukup dengan makhlukmu, gak butuh yang lain. Iki wa intakun manane kok gak sembahyang, wah wis jemane awakmu sik butuh sembahyang kanggo untuk mendekatkan, untuk alaqah hubungan ben ngiket sampean cek eling Gusti Allah terus. Ya kan? Salat itu untuk apa? Lidzikrillah. Ya kan? Untuk eling. Nah sementara orang-orang seperti itu tidak ada waktu sedetik pun yang terlepas dari ingat kepada Allah. Jadi Allah. Jadi wis makome makom sing ngene wis apane fana wis kabeh wis kabeh. Jadi dhuwur Allah Maha Kuasa nduk niso nggih kaya pernah sahabat Imam Ghazali nggih mengatakan bahwasanya kalau Imam Syekh Abdul Qadir Jalani nggih anta wahidun bis sama wa ana wahidun fil ardh. Maksudnya satu orang yang paling hina, bukan kemudian yang kuasa.
Iki dalil iki wa intakun. Nah, tadi siapa yang ngomong? Wis dadi wis gak perlu ngaji, gak perlu. Gak iso apa-apa. Kok gak ngaji bareng wa intakun iya wa ayo coba, iso ngono saja. Tidak ada jangankan waktu jangankan waktu gak sholat. Wong waktu sholat ae ora eling Gusti Allah kok kaya ora rek wa intakun. Ya kan? Wa intakun lan lamun ana sapa sira iya iku Allah. Iki nek dia buat tasawufnya seperti itu. Nek nyawang kadang-kadang ngomong nyawang iku kok piye masjid ngene iku lho sampean kadang-kadang nek ora percaya lah awakmu kuwi durung ngerti paham ya tapi aja melu-melu sampai durung apa jadi beda lho jazab karo jandab itu hati-hati nggih paham ya arek-arek kene akeh jandab paham ya dudu nek jandab apik nek jandab elek ngerti jandab oh durung wayahe koyo edan kan edan apik nek mangke dan elek ngerti paham ya edan elek ampun kira-kira ayo wa intakun nanik kafa biha kanutillahu hasbi wa kafa wis cukup iktafa biha wa kafa billahi syahidan banyak wis gak butuh apa iki dalil iki dalil nomor ini nek ngene coba Syekh Siti Jenar cuma pendidikan yang semacam ini kan harus khusus khawas iki gak iso diangger wong lumrahe wong mau nggih nek kapane tunangan mesti nggawa cincin kanggo ngiket tapi kok no tunangan gak perlu cincin karena sudah menyatu jadi berarti ngene sak durunge apa lamaran iku wis dipeng dhisik sing wedok yo ngipi sing lanang yo ngipi wis tahu bertemu wis tahu bersambung di mana kita sudah ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala kayak contohnya zamannya Rabi'ah al-Adawiyah ketika dilamar piye jalur iki saya tidak punya saya tidak berhak atas diri saya mintalah kepada yang punya diri saya sapa Allah Subhanahu wa taala kok aku sing dikongkon lha minta Allah wis paring kok kan rubuk iku tingkatane padha waline gak tembus yo enggak aku sudah bagaimana jawabannya nah, jawabannya saya datang ke sini adalah sebagai bukti bahwasanya bisa meminta kamu kan gitu jadi kok aku ngono itu wis logika bisa nah, padahal nek ngene iki mau wa intakun gak iso logika bisa dan gak bisa dinalar itu apa nalar umum karena wis dekat ya. Karena hubungan tadi namanya domir itu adalah untuk mengikat ya, ibadah dan yang lain adalah untuk sarana pendekatan diri kepada Allah lah kalau sudah dekat kalau sudah dekat cuma kan kalau oleh aku itu paling dekat kayak ini kan ini ya sing gawe kaskeser kan sok-sok parek gitu ya ku dudu janda tapi janda iki sing loro kabeh iki iya ulang lagi nggih wa intakun tafabiha jika dirimu adalah nggih manifestasi Allah Subhanahu wa taala maka tidak butuh ibadah yang lain. Iki untuk kita memaknai melihat wong-wong sing wis tingkatane jadab majdubillah. Ngoten lho iki dalil iki. Nah, banyak di luar yang tidak mempercayai itu karena memang tidak butuh dipercaya. Tapi tandane wong biasa iku ngene. Ono sampeyan nyawang terus eling Gusti Allah.
wali iku tandane bahasane sampe nyawang terus eling Allah iku jenenge berarti wali. Tapi ya delok-delok nek atimu iku wis padha apa enggak nah kapan dia eling ndonde berarti awakmu ndonde wali ngono iku ana sebagian carane untuk deteksi wali dan tidak. Tapi layak rikul wali ilah wali kok tak kandhani kan iku wali kok jeneng aku ya wali kabeh. Ana kaidah layak rikul wali, layak riku onde-onde, la onde-onde ngono. Awak kok ro onde iki aku onde-onde. Lho, arek iku nakal kok cemrap jenengan nakal. Wah, aku tau yo nakal ngono kok. Ero ngono lho paham ya. Dadi ora kate macam-macam wis ero ngono iku wis. Ngoten nggih. Paham ya? Tapi men wis tau aku ngono iku. Sikilmu kok sikil jaran jenengan kok cuma ya ora aku pakai ngono biyen kok wae ngene. Dadi wis ora kabeh tak lakoni. Mulane gak patek apa jantungan aku wis kulino ngono. Ngene wa intakul makna nitaba biha kanut billahu hasbi apa nggih iki berarti garis bawahe wa intakul iki apane ajaran apa mau manunggale kawula Gusti. Sampun kira-kira bisa. Wes itu iki perlu dicatat iki khusus ya. Jadi jangan sampai nanti salah paham di dalam mengartikan. Bu sithik-sithik jadab, sithik-sithik jadab. Itu ini disudono wae iki sing jadab iki. Wis gak belum ngapalno. Kok iso lha ngoten niku lak pun nek kula pancine tak saged diambak. Nek pun pancine lak mung saged ta ngoten niku. Nggih. Siap kira-kira Pak dadi wa intakun. Ayo wa intakun nanitaba biha kanukillahu. Nah, wiritane Allahu hasbi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Berarti hasbunallahu wa ni'mal wakil enggak Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu ila kare Allah ila kare ana carane wirita kok piye kaya iki wis domir fasal iku jenenge wis domir sya'an. Domir apa? Sya'an wa mutmarasyanis mani'in min waqa muhimu mastabana anahullah. Lek kabeh awak nglakoni kok gagal kabeh kembalilah kepada domir sya'an. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi ngene cek la ilaha illallah. Ono kabeh dan itulah alfiyah. Hebat bukan alfiyah? Hebat bukan? Hebat bukan albianya? Albianya apa sih menang? Kamu sih ngasih? Guyon, ini kita tapi serius ya. Serius sudah apa? Lagi sampai wa intakun maknani taba biha kanutillahu hati wa kafa. Oke, kembali kepada pengertian dari nahwunya. Apabila jumlah adalah esen atau manifestasi atau isi ucapan, maka tidak perlu memasang dobit. Karena dobit dipasang adalah untuk mengikat. Sementara dia sudah menyatu. Kalau sudah menyatu itu apa? Harus sementara kira-kira ya, diikat itu karena belum menyatu. Kalau sudah menyatu itu jenenge taksilul hasil. Wis hasil kok laku di hasil meneh muspro padha karo nguyai segara gitu kan ya. Jadi sayur itu kayak uyah apa enggak? Diuyai apa enggak? Kenapa mau diuyai? Sebelah nasi beno nasi ini. Nah kalau sudah asin ngapain harus diasinkan? Oke, wa intakun makna niktaba biha. Oke, bahasa ini memang apa? Jika kok berjumlah adalah
esensi atau manifestasi ya, atau isi ucapan, maka tidak boleh atau tidak perlu memasang rompi. Ampun, bisa nggih? Kalau ajaran sufi tadi apa? Manunggale Gusti. Ketika kita kok ketemu orang yang majdzub, maka kita harus menerimanya bahwasanya beliau adalah sudah dalam tingkatan wa intakun iya makna. Wis fana, wis kailing apa-apa. Kopi yo wis biasa, mangan apa gak masih numpak apa yo biasa ngono kabeh. Oh iki nek numpak apa nih? Apa ning Pajero enak gak poso. Kledekan podo iku wis podo wae. Benar. Ya, bisa kira-kira. Jadi menghadapi sesuatu enteng aja. Karena ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Gak tahu susah yo gak tahu. Lho kok seneng di khauf ora tahu wedi yo ora tahu susah. Nah jenengan kok wedi ngono. Nah aku durung wali. Ya mongko kok susah durung yo kan durung wali. Nek wis tingkatan wali baru ora wedi, ora susah. Bukan digentar sama sekali. Nggih, wis apa ya dilakon iso gak lakon. Ampun, ya kembali. Kemudian selanjutnya kembali kepada namanya mufrad. Ada yang berupa jamid, ada yang berupa mustaq. Jamid itu atos. Jamid itu atos. Maksudnya jamid itu apa? Tidak punya induk kalimat, tidak punya induk isim. Kok tidak punya induk jengene jamid. Ulangi, isim kok tidak punya induk kalimat disebut dengan jamid. Kayak contohnya akun. Abun iki tidak punya induk kalimat, tidak punya masdar, kan masdare. Ono apa ono akun-akun gak ono. Kan bisa dikasih akun, akoni, dudu itu karena berarti jadi tasniyah penambahan. Oke, yang namanya jamid itu tidak punya induk kalimat. Kalau tidak punya induk kalimat, maka tidak ada domir, jadi tidak menyimpan domir. Gak perlu zaidun utawi, ulangi, zaidun utawi aku kak dulur lanang siro sopo apa gitu. Ulangi lagi, zaidun, yang keras. Iku dulur lanang siro sopo zaid. Apa gitunya? Kenapa nggak ada? Karena akun itu jamid. Kalau jamid tidak perlu, tidak ada atau tidak boleh memasang domir yang kembali kepada mubtada. Bon, kira-kira. Berarti lumayan. Beda dengan mustaq. Mustaq itu kayak isim fa'il, isim maf'ul. Jenenge mustaq. Mustaq itu diproduksi. Berarti kalau diproduksi berarti ono pabrik. Itu pabrik. Pabrik itu disebut dengan mustaq minhu. Apa? Yang mengeluarkan produk jengene. Ulangi, yang mengeluarkan produk jengene. Ono kulkas. Kulkas itu berarti namanya mustaq. Terus sebenarnya mesin cuci, kipas, terus apa TV jengene mas pion. Nah, mas pion itu jengene pabrike mustaq minhu. Ulangi lagi, mas pion jengene minhu. Kira-kira ya, kipas itu berarti diproduksi apa enggak? Ono pabrike, berarti kipas angin jengene mustaq. Sepeda mustaq. Apa sih enggak mustaq? Watu
Mustaqbun itu gunung ini orang kayak itu jenenge matu mulane jamin mulane ato mulane wong Arab itu nek disingeni nek dipisui anta kalep awakmu asu biasa sik guyu jangan ngono dadi nek dilokno omrene asu anake asu biasa saja sebab cek sak angel-angel arek nek cek duwe ibu iku sik gelem nurut sing angel iku wis ora duwe ibu watu iku wangel ngono sih ngene wong Arab kok dilokno la ummalah ora duwe ibu iku mau wangkel wong Arab sebab jenenge wong gak ibu liar mesti liar ya to dak sampean rumput liar iki angel aturane ono tapi nek rumput aturane iku gampang aturane ampun kira-kira nggih mustaq iku apa produksi ono sing produksi masdar disebut dengan ulangi masdar disebut dengan mustaq minhu lapa kok masdar disebut dengan mustaq minhu karena yang mengeluarkan menjadi asal dari isim menjadi asal dari fi'il namun kira-kira kalau saja khobar mufrad itu berupa mustaq maka harus menyimpan domir mulane piye yaitu utawi qaimun iku wong kang ngadeg sapa langi yaitu qaimun sapa yae sapa ketok apa enggak ada barangnya enggak kalau enggak ada berarti namanya mustaq apa mustatir itu ada barangnya enggak ada kalau ada barangnya namanya baris ulangi lagi nggih khobar mufrad ulangi khobar mufrad wajib memasang dhamir apa mustatir itu ana barangnya apa enggak ana barangnya enggak duh mosok ana enggak duh berarti kau ana berarti ana tapi ana ning gak ketok kaya ngene iki lho sing ngaji yo ana ngene tapi gak ketok ya mustatir iki wong iki jambon kira-kira ayo wal mufradul farihun wa in yustaqu fawadu mustaqil ampun ya dua ada khobar mufrad ada khobar jumlah mufrad ada dua mau jamid mustaq lek jamid berarti tidak punya induk kalimat lek mustaq punya induk kalimat menung kira-kira ini nanti malam sebab iki ono wa abrijan bil mutlaqon haitsu talama ma lau muhassalah dia juga butuh agak mikir titik ini wa abrijan mutlaqon haitsu talama ma laisa ma'nahu lahu muhassalah nanti malam aja biar betul-betul nyantol ulang lagi khobar dilihat dari bentuknya ya, ada khobarmu ada khobar jumlah ya. Kalau jumlah wajib memasang domir yang kembali kepada mubtada domir yang kembali kepada mubtada disebut topik ya. Nah jumlah yang menjadi khobar wajib memasang topik kecuali jumlah yang menjadi esensi manifest atau si ucapan dari mubtada maka tidak boleh memasang topik karena sudah menjadi satu kesatuan dengan ya kalau masih orang lain perlu diikat tapi kalau sudah satu kesatuan maka tidak perlu diikat kata
Disinilah ketika sampai menemukan orang-orang yang konon katanya disebut dengan cadap dan lainnya, maka kita sudah tidak urusan lagi, itu namanya hakikat. Ini belajar seperti itu. Wa abrijan mutlaqan fa'idalah malai sama nahu lahu muhassalah wa alam bi